Phek District bhitor Chetheba Town osor Kusuntuka nohoile bi Brotherhood Road laga National Highway 702A de bishi deri pra lagi thaka public washroom ekta banai dise, travel kuria manu khan chulabole aro jaga safa rakhibole nimite. Etu initiative to Altruist Society la initiative ase, community ke age lui jabole, aro etu project pra Phek, Zunheboto, Tuensang aro alag jaga khan de etu highway chulai kena ja aha kuria khan nimite sanitation facility dibole nimite banaise. Etu project nimite Nagaland la district alag alag pra 40 donors pra contribute kuri dise aro Altruist Society pra plan kuri kena banai dise. Friday de etu public washroom ke Thenyizu laga village council chairman Midothi Rakho pra officially khulai dise aro mati malik Maha Nakro pra pratna kuri dise. Janai dibo, Altruist Society Chetheba de 21 manu alag alag profession pra ase, kun society ke age lui jabole vision share kure. Jon ahi kena ase, aru well wishers khan, land owners khan, kiman jon ahi kena ase, etu sob ke first salam janai dia ase. Ami etu Altruist Society para kiman mehenet kuri kena, crowdfunding kuri kena, etu donors khan, manu khushi pai kena, amar etu Tuensang, Phek, Kohima, Dimapur, kot kot para hoile bi donate kuri kena amar etu project etu kuribole para toh sob ke bi thanks koi ase. Aro etu amar etu Altruist Society ke ami congratulate kuri ase. Etu sob manu lagi thaka, age para lagi thaka, etu nakuri nakuri kena ahi thaka, amar Altruist Society mon di kena etu public logote etu fund khan bisari kena etu project tu aji khotom kuri kena ama khan chulabole hoi ja nimite Isor ke bi thanks di ase. Aro amar etu Altruist Society ke ami wish kuri ase bhal para, aro etu para bi dangor kam kuri kena amar public, commuters khan, travelers khan ke bi aro help kuribi koi kena moi etu ami kotha ite iman para ami ses kuribo.